welcome sa aming YouTube channel! Aalis kami ngayon dahil magpipiknik daw. Alis kami muna. Tamam tamam öptüm seni. Oğlum oynamadı. Sen beni mi çekiyorsun? Evet. Tamam bir dakika. Tamam Ekoş bir dakika. Piknik. Nereye gideyim? O piknik. Gel gel. Tamam. Oynasın burada. Hadi gel aşkım. Ağaca dans veriyor. Burada. Şimdi kartala yatak yapacağız. Evet. Arda büyüt onu büyüt. Al seni geçsem sen. Ya Nisa gel. Baksana olmuyor bana. Alır. Büyük. Mesela ben gezeceğim biraz. At ayan, ginala na ni Gyokan si Cartal kasi umiiyak, ayaw magstay sa isang lugar. At ang ganda ng picnic place nila, ang linis, saka madaming mga puno, mga kaashkim, saka hindi masyadong mainit. Hindi tulad sa atin na napakainit. Yung mga Turkish pala, mga kaashkim, ay may hilig sila sa picnic. Every weekend, pupunta sila ng picnic. At ito nga pala yung ginagawa nila dito, nagbabanding sa pamilya. Yan, kain. Ben getirdim. Arkada arabanın içindeydi bilmiyorum. Baba bu kapacak ha korkuyor. Kartal. Kartal. Oh baba. İkra kopar dur İkra bağlamadım onu. Kartal. Kartal gel. Binecek mi? Kartal bilmem. Güzel ben doğru gidiyorum. Şu iki tane hamak var ha. At yan, nagluto na kami ng aming tanghalian at ang tawag pala dyan ay tawuk gowich. Ginisa lang yung manok sa sili at saka kamatis at nilagyan ng baharat. Ang baharat mga kaaskim sa Turkey is mga seasoning natin.
at luto na yung tawok bubits natin at salo-salo na kami kakain mamaya. And that's for today's video mga ka-ashkim. At kung nagustuhan niyo ang video ito, please comment down below, like, share, and subscribe. Bye!